guys, nang bai teisa next video khe mokha important video. Next 2028 chini Tripura ni mukhyamantri Doctor Manik Saha na CM tongo na norjak sino na oino da CM cha sino. Abono chwng tini sai manani phaio takhurok tei norok ani channel subscribe khaidi, like khe like khaidi, comment khe comment khaidi, omo hai norokni bagwi ang interested video hai khe pula chini last jora video no skip khaiwi naidi. Jotono sai manani tini video wngkha omo haino chini khoroksa borok mano kaisa YTF ni khoroksa amo hai khe sawi khwnarikha next 2028 ni election o chwng Tripura ni mukhyamantri bolok sinai hinwi je samani swmai tangjakmo Tiprasa ni swmai hinwi je sai khwnamani o kok chwng tini sana thangnai. Abo belai khe omo hai de na swlaijak na swlaijak nai chwng tini sai manlaino chini Tripura ni next CM sabo wngno na sabono chongkhai wngno sabono chwng CM charikhe wngno abo jotoni rai norokni bai comment nango norok comment khai sadi norok sabono next CM charna muchung 2028 o sabono norok CM naina muchung sabono naina muchung norok CM chini Tripura ni tabuk o borom gwnang Doctor Manik Saha sano da na tei CM naina muchung na oino CM no naina muchung oino borok no na CM khaina muchung abo kok no chwng tini sai manlai ta bo norok ano aswk khe hamjakma bagwi belai belai khe hambai ano belai hamjakgo norok ano aswk khe support khaio belai khe norok support khaima dara tini ang tak suda tei mwswk kuchuk kai tongo takhurok bo tei ano support khai tei bo chwng screen no norok nugwi mankha na omo khe sawi khwnamani chwng CM no norsinai bo bini kursi no chwng norsinai 2028 o chwng next CM kwtal nalainai naina thangnai se takhurok bukhurok omo khe sawi khwna chini YTF ni kaisa borok gwnang khoroksa amo hai khe chwng tak next 2028 sabono CM norok naina muchung sadi sabono chwng CM khlainai na sabono khlaiya abo kok no chwng tini hamya takhurok bukhurok tamni hinmale chwng next CM nango omo haino chini future ni bagwi chini je dophani bagwi samung tangnai no hwnkhe chwng chini tak Tripura ni chini mukhyamantri CM no bo chwng abo hai hamya sana phaimani phiyaba takhurok bukhurok jotoni bagwi samung khainai joto oino jati phano wngthu chini jati phano wngthu tobo chini dophani bagwi samung tangna nangnai swngna nangnai phiya tak norokni comment nango norok comment khai sadi number comment box khula tong norok sabono CM naina muchung na Tripura ni o tak sabono CM kwtal khaina muchung norok saimano jani jani yago se haidi pana takhurok bukhurok je chwng sabono CM kwtal khaina sabono CM khaiya. Jat soi soi no naikha, soi soi no khwnakha, omo hai kheno chwng tabuk salai lai sinai sini hari next CM sabono chwng khaina muchung abo twino belai kheno nangmani kok sawi khwnakha belai no jan chini bwkhani uansukmani chini audience ni chini Tripura ni chini solution ni bagwi chwng nango next CM bolokna bagwi omo khe belai khe hambai chini YTF ni khoroksa takhuk no omo hai khe sai khwnarmani bagwi tei Tiprasa rok swmai tangjakni sai khwnarmani bagwi Tiprasa no thansa nugwi belai khe belai belai khe bwkhao aswk khe tongthokma mankha tei tamni hinmale omo hai khe chwng thansa khe samung tangna nanglainai uansukwi babiyo chwng samung tangna nanglainai chini general ni bagwi chini future je chini bwskang life ni bagwi chwng kaham kwrwng khe tangwi thaina bagwi se chwng samung nango ahai de bana takhurok bukhurok hwnkhe tei tamni naitongno tongo takhurok tei ani channel o subscribe khe subscribe khaidi like khe like khaidi comment khe comment khaidi omo hai norokni bagwi nang important important video twi norokno kang ni maso khe sawi khwnamani o video no ang skip rwna thalai phiya gong mwsarwi tei mwsarnai sai khwnakha bono bo chini YTF ni khoroksa takhuk bono haini sakhe gong mwsarwi tei mwsarnai je oino bosongni gan tamwi mwsanai hinwi sabo mwsakha no nugwi mankha ang abono twi bo ang video swlam paikha norok o video nukya khe ang video ni description o link rinai sabo abo hai khe mwsakha o mwsarinai no sabo no mwsarinai hinkha norok saimanya o video no thangwi naimano sabo mwsakha khumpuio sabo mwsaya abo jotono nukbaikha na jotono social media o naio jotono news naio abo tini chwng tini salaio takhurok bukhurok naidi chwng tabuk next 2 mas ni pore chwng gong mwsarimani nuknai na gong mwsamani da nukya wngno na mwsama da nukno abo kebo saimanya kho election phaikhe se hai de bana takhurok bukhurok jani jani yago se sabno chwng vote jiti rinai sabno jiti rinai jani jani hamjakmani jotono desno phano ri je nini bwkhao bai rina muchungmani aro thangwi nwng vote rimano nini ani hinkwrwi je nwng rina muchungmani Tipra Motha phano ridi, BJP no phano ridi, Congress no phano ridi, tei CPM no phano ridi, amo hai khe phano ridi, jani jani muchungma se hai de bana takhurok. Teisa malai next video norok ani channel subscribe khaidi, like khaidi, first video upload khaikhe notification songna bagwi video no subscribe khai toni, like khaidi, omo hai norok bai teisa chwng malai phano next video. Jai Hind Tiprasa ayuk lokthung, bye bye, teisa malai next video.